Ахаха телевидение Тагарастонун нарекарует, утюкихенен, магнай срюнсонунтан. Россия баннеры улены олох суйбут эрхимнен удавлар. Нахиренне, убехарчаны туттаргар, улар ю, сур. Модернизация туту саңа обрудаманенан хачылы. Нюрбалу хугара доробия харасты был негеде тетимнехтик сайда. Катас бехюлеге улатан, юрене чахсан эльбир. Онон ортоскула, салғағынын туту сағланна. Менге ханалас томторугар бахнай кахайстыбанан, уонай джейкерген туризмынан жарыктанар Никифрафтар илга устар бөлекті дылжыстады. Жокустега көңіл тустуга уху келен чемпионата сағланна, күрехтеги маңдаги күнін түбіттері. Экономика и гетинуанна бан секторин эксперттере саха сиринолохту оқтурун орна суық ихтинерилерге итағай беттерегер ыңыралар. Төхедағаны Россия сорох бана Украина балығын етіттан Америка холбахуқтағы штатын санкция тігір түбестер үлені олық сөйбі тарихиминен ұйдалорыр. Онын нәхеленне үбі қарчыны туттаргар уларыйы суық. Арай краныса тағығар тақсары бұланна Абаджон омук қарчытын атылығарттан туттуналларгар сүбәлілер. Интернетке белеген энің арас информация бар, фейковый сымая информация. Баннар үлелевиттерін күрдік үлелі тураллар штатным режиме. Доллары еген ылар бағалақ болақ қатна ылық қытын сен только соғыру еген барар болақ қатна. Ханна да барбат болақ қатна соғырутын тугуда ылбат болақ қатна. Отчоны салковы халарық қытын ордук. Онна сатору барата урукутун курдук болуага аймаммакка, паникалаавакка, үлелеавекетин курдук олар букутун кутта олорун. Мантан ласаха сиринолохта охтора Крым Республика тыгар курортка сылжар кыхтаныллар. Ялта тыгар Алупка куракка бар санаторий жетин саха сиригер берехтере. Бутухунан иккерюттэх меморандуму Илдархан Айсен Николаев Крым Республикатын кытта түхэристе. Саха сиринолохта охтора тустах курортка тиен дорубияларын тупсары ықтыра, эмтенине ағықтыра. Благодаря этому меморандуму Республика Саха-Якутия получает объекты недвижимости санаторно-курортного лечения в Республике Крым рядом с Ялтой, в Алупке, уже действующий санаторный комплекс, который в ближайшее время уже уверен при поддержке Республики Крым, при поддержке Республики Саха-Якутия сможет уже принимать в первую очередь, конечно, наше детское население для укрепления здоровья. Сунтар улухугары барабытылыстыба үгес болбут отчета онлайн кебинен болла. Олықтоқ нехеленне турурсубыт бапростарын аспыт сыл бәле түгеннерін тұхынан улыстағы корреспондент материалыгар білсеген. Правительство отчета онлайн көрігінен ұтылынна олықтоқтор тұы сиригер үйті туттары бәрәдеген бексерт ветеринарнай бірастар қамнастары қыратыттан себәстен специалист тейбетін дорубия қарыстабылын әйгетігер үгіс бопростақтар. Чуалан қоча өттігер сытар балыға тутутын турарсалылар. Балыға өтергерін ола білі ақылатыңын ұрайын. Оны хитар балыға дынада болу тәуіхи, қолыбын үшінелікке қарайыр. Это бито холо, мен балыға өлелеге жүкке недеймі холо бұрын. Онан хытар балыға хатар беш койкенген холо бұрын. Онна ускоре машинана да. Сунтарга аспыт сылғы ырас ұндан қачылы бапыруға бұхарылдан бұйыл федеральный программаннан улахан станция тутута сағаланыға. Оны тенге суолу оңыруға самай мөлтеқ тұруқтақ кейін улысаға километрден орды кухындақ серге асфальт бүрюхін уырылдуаға. Правительство, министерство, нагаттабит гөлілігімет, оның табиғы Илдархамыт күскөйен, Айсен Сергеевич, оны бұл правительство ғалайшылары да олын, поддержкаланыр бұл манды гөлілері келдеділер. Оны, мұқылы бір, Исурок бүттен Джон Мюхерге мадыттан лұқы-лұқан мақтылмын тереддім неге. Манытағынан анал программаларынан туту, нехеленені тупсары үлете кеменен барар. Олар әрі ғас үрдігер олырыр, әрі біт күйен туханар күйақ суаға Джону мұнардыр. Энергетика, коммунальный тобақтору қарайы тұруға предпринимательство әйгетігер сығына үрдәхіне қатчақтар Джону долгуталлар. Үрінақ бүт үлете олам бұлан мөлттен ерді. Күн тұра-тұра келген ағаян, бұрышқақтан, генераран, дәлші ғанды көсті бара тұрғы бұйлақ, аңылғырлы. Тұрында жон, ғанная дұрғы Бұқұрдық жону долғытар күннәғі күхалғалар ұтым сетін бұхарылан істіннер. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар.
Бүтәхік суқаға саға сірігер тұхынчы үскеге коронавируска сығында. Жакускайга 211, мәне қаңыласқа сүйсікке, Ленскайга 613, таптаға 5-5, Нүрінгірігі 5-5, бүлігі 4-9 кегеріда. Вирус өссе сүрбе 1 улыс қатырғанна. Лабораторияларға балтыра тұхынчатан тақса, чинчейіне ұрдылар. Дорубия хорошо была национальный проект сахасиригер сети хилиахты күлелир. Нюрбалу хугара бухаисканан вонна дорубия хорошо была министерстве бете улус жалтата кинг налахна хулены тан нарсайды тетим нехтик барар. Сихли күнне Антонова сырдатар. Дойдурдинен итиллер дорубия хорошо была национальный проект. Чарчитинен нюрбалу хугари китаинча сюрбе бир саллака. Рахсатар хорлани хилигер врачевный амбулаторный пункт удулан хулякир бите. Манесерге хирургия деление тагар капитальный ремонт сагаламута. Первичное звено на сангардыга ме был рынок и сангамасынанан хорла она мар врачевный амбулатория ларахачылы быттара. Сыл сангатыгар, камас масына база тагар таңылы быт көхе сылджар. Медицинский комплекс ананан келен үлели сылджар. Эльбехана медицинское оборудование келе турар был рынгыттан. Ол күрдік УЗИ аппарат, эндоскопический аппараттар, эндоскопическая стойка, хирургическое отделение кален турорулынан уже үлели туралар, наркозно-дыхательная аппаратура кәлбеді, он оттым был рын, рентгенологическое оборудование ғаңырдалывыда, ол күрдік флюорографический аппарат телі ғаджар, он на стационарной был поликлиниками үлели туралар. Национальный проект кайсхатна набордование на качелы тетим нахтик барар. Маны серге быйыл тюет масын улуска келере, буланнанар. Сахасырин дорубия харыстабылы министерстве это онна улус алтата, иксаситим нахтик улелилер. Улус депутаттарын онна салтатын көметнен муниципальный бюджетті нюбеленен югіз тутулар абордованиянан саңарды емек юске барар. Ол курдык буса тортағата, рақсы тархатын елегер, фельдшерскай, кушерскай пункт тутулан хүлі акирде. ПЦР лаборатория Влетен туберкулез рыны чинчер геден. А нам это ок нам брата бы ковид ры туран блин ковид рыга диагностика улхан бега кому улла. Эльге хлга бега была нывут аканага он на диким дага фешерская пуннара он на фешерская он на кошерская пуннара тутахан. А спецларга бега кекка улхан малыкай врачебный моторитер он Антоновкага врачебный участковый дарыгар. Массада берен тұра бұд, скорая массадатын улыс үйбіттен. Оны әрге марқа, оны малыға көстарығар бұл анализатардырлан тұра бұд. Бұйыл национальный проект чәрчетінен сүрәқ тұмыр первичіне делинетігар саңа абордованияннан қачылыға. Әйел поликлиника рүмені ғытылыға. Екі түхінші сүрбей сүрбебе сұлларға, әме бұ федеральный программаннан нүрбаға балығы кесі өчертін тұтуыта сағланыға. Манысерге бұйыл ұлысы біләхеннен марғы врачемный амбулатория керепке фельдшерскай, кушерскай пункт тұтулан хүлаға керектірі. Оны вызавтарға сылжарға, екі масына поликлиникаға берілеға. Күнне Антонова Эдуард Васильев, Роман Савинов, Саха телевидениеде нүрба. Якутскэнерго генеральный директор Алексей Стручков томпа таатты лустыргар үлелеті. Салаячы тустақ еделяғы жоны кытты көрсен кепсетті, тәрілті материальный техническая базатын тоғыласта, етенне инники сұрықтары тұрымнады. Республика бир улахан терелтетіні бас көз жоны кәлбеттерінен коллективы кытта атақ тәпсен олыран сәйіргейі терелінне. Таттаға от ситимін көрер істер тақсыбыт қарғыстары ұталып баққа туаратар әбәйінестәғы жон үлесіннінен ұйтығыларығар чопчы қоруйдары ұлылар. Аспыт сайын улахан үлі ойыр отутпаным сағалайбет теректері от ситимін чөлігер түхерігі тұхайылы бұта. Бұйыл ұлыспут 2 улахан нелегер күсті құлай ұтылылара. Бұланнанар. Оны Улухан Бай үйлені байға бірікті. Оны реконструкция ВЛ 04 киловольт. Оны үті көлі ерсаңылық тақпыт. Оны Улухан линияларға 35 киловольт тақымы по плану үйлені бары тұрыға. Исус онына қамы. Оны оборудование и на подстанция қамы оныншы қайық біт. Үйлелек тақпыт. Терелтөл әлер жетін отын атын әбиектер тұруқтарын сыры бір сүрін сұрығын бұғытынан барытын болғымтыға ұлан көрділер еттілер. Маннадағы тәнеттәққа чугасәрген сылдарыға саңа гараж үліға кербет, контора онына диспетчерскі слуспа жәлерігер сүргіті тұпсары үлеті ұтылды бұд. Оларен тұту сүріне ағы хонустығы хонусылдардағы болан әбиектері саңырды баппырохын өретен көрін. Белый корекурт, конечно, был варта, а он на галлерга тут улыбнулся, вектор был на бупатанце, бирер
трансформаторных, резервных трансформаторов, поискалер, эми, ханабул, батахтар, улихен, там был просто ребенок, комплексный уретен, курем, барен, хептех, джагаллар. Норматив будет на диспетчерском улуспате, от полвака без диспетчер барбулухта, был пробеги, от он эми, все виды уретен, курем, он там был, атен рестар статтарин, курем, был уларды, килдрех, пит, штатное расписание. Алексей Стручков салаячылар рабочий бөлек салгы чурапчылуғығар үлеләді. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақы телевидениеті. Та-та. Қатас орта осколата кенгер улатар болла. Оскола салғағының тұтуға ориентир 14 терілді ылыста. Білінге орағайдыра түхеді саңатық боллары бөхөлік улатан үйеріне айтшақ сан әлбір. Сихли Екатерина Мосова сюжеті бір. Күйек қаллағыңы үріс рулан көтөбіттен қатас осколатын 5 ағылағын оғылыру тақ ұллан нергіппеттір. Кендер бір тенкеккенен қамы күріқті етігер күттары оқ күрдік оңысты бұттыр. Маған ұрбағы кетен погон үлінен бұсар сырдаттан саллатты қомынан тәрінен келбіттір. Карантин кәніттен ғаразу білімдерін ғалауып бұд, ото музыка бұтын Николай Андросов еріп біді. Класс бұтыр ағыз күз, оны бігігі 14 вол бар, күнәй 5-6 урок болыр. Білген манна 904-ден сәтті оғы білі үктелін дабайыр. Онтан оскола уантан тақсысылағыта 200 веріне чигеден суаттанан тұтылуыда. Олейін уерақ жарық 2 сменаға арарылдан ұйтылыр. Аны күйін маңнагі класқа 130-тан тақса қырашан кейләрі сылжарынан 5 класы арияры ғыналар әрәрі же уат қырағас. Бірді класқа 30-ту оғы уерінергер тиер. Группаның өретеге үддебілінен құлыбром мұқталығар, әңген арақсаларға, әңген кабинет. Онтан білген тұра бейі тағары бұд. Олғынан баған әбей жарыққа. Икі сменанан үйренер болам мұд ғарқаттар балдар. Итік ғарқаттар сотыру ұмнылуақтара манна олыңы 16 күніттен оскола тағығыр үлі тегінен салғағын тұту оңғылдар. Можи техника әргейен құлақачиян тоң бору жылы үттүр. Бір таз атақ 10 метрі ұғыннақ, оны ағыз метрі дірінге түхерелдер. Ориентир 14 терілте тұтатшылыра 234 атағы үрі аннектақтырыттан күн бүгін 4-дің тоғығын тұрордылар. Қатас осколатын салған кенетін бері өріқтәйін национальный барылынан көстіу оргүйен әрер. Қатас осколатын салғағына 4-дігінші 900 квадратный метрі еннәк болыр. Оны тұтатшылар үсмен демені жәндетен тағарықтырын. Онтан білігін үлелі тұрар осколын күтті, ол ұлақан түніктер тұхайларынан 30 метрі ұсталақ күді сілбәхіндерін оңырақтақтыр. Онтан салғағын тұтуға бейтігер ұлақан әрчілер салалақ, библиотекалақ болыр. Қазда кабинеттер оңғылдан үйеретер тақайыр анығы тәрілерінен қатшы еқтірі. 90-11 кластар бұд бір сменаға көйіқтақтар. Қолуыра білейін бұ проект бұғытынан сүйшіпі местелақ ғынан баран, бейгеттен 200 бейін оғынымынна үйеретер. Тұту оның істейін тастыын тұпсағай болуқтақ, келер неделеттен әбей техниканы ағылықтыра, материалы тағықтыра. Қаллан сылыдағына сүйінен кейі сабат үйен үлелектеяқ. Қорупката ақсынны ұйға бүтін ететек ерен фасады бартың ұғылан көптәкті. Қатас нәйлегін осколата оның кенген сырдан берегім. Отчығы жүкізгей күтті ғылыға олырыр нәйлег жоны сәргеті өссі әбілдегі. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Қатас, Жүкізгей. Мені қаңала сұлуғын томтор бөхөлігер Никифоровтар ұл Кумақ көл сірігер 2016 сылтан жүгі ұғыта денаттағы бағыны қағайыстыбаны тәрінен сылғы базатығар сүрбетші түйірем тұяқтағы онша ұнақ сүйіне едер. Маны тәңе жек әрген туризмінан жарықтанан сылы әргетші үлелер Никифоровтар ғытта Зоя Герасимова көрісті. Томтор бөхөлігіттен 16 километр таян сытар туыстақ ұлақ, тоғыз көлләқ, керебейләқ, айылғылақ, Кумақ көл сірігер отығыр. Никифоровтар жекерген туризм салатын сайынлар саналақ 2017 сыллаққа сақылы балаған тұттан сағыла бұттыра. Сыйы сайынғы оғысын ненар лағырын жетін алғыс ұрғатын тұппұттыра. Барды бәйлерін күстерінен жекергеннен аймақтарынан серддерін оттарын күрелен қағалан,
кайны сыгыннан сылыр гитчи Джонсон ялаган териге үлелеллер. Оттон жөгө отобагына кайыстыва сылгы база тыгар сүрбетче сылгыны көрөлдөр. Тегирер олорор кеи ходур би үлеги саспыты наспыт жомбу поллади. Олихим баллана хим бир ходур пенсиян хим бир петтебет. Полюбому олихим баллана бэян хим бир кайыстыва тернеген бусеттергер олоргор көмө болоргор хаман кайыстыва тернерге кырогус. Он был центральный. Доктор, он группа близкого луса бепте. И бывает, доктор, он кадры выполняет. Бывает, а я кого-то там интернаты выполняет. Олим была на билет доктор. Дигнага я гадян кадук бепте. Лохан компортук. Мамаран, все таки, яннар на асналлар, дуяллар, келен. Никифоров Тарджигерген туризмын амбастан подлетная рыбалка Якутии дембраегна салабыттыра. Төрету кестері көгілі үрілені ғытаннар көелерге балықтар өскетінен неме жарықтаналар. Бұқырдық томтор ғылыра Никифоров Тар төрет жарғы көгілі үр төгірік сылар кетче, айылқалығын алтыған туризм бір көріңін сайынларан ұтымына құлені ғыталар. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Илдархан билдербит ие сылынан илтүмен бешет кыхата онна Россия почтата ие эйигин таптыбын диен кыттыгас акцияны сагалырын билдерер. Үтө хамса ханитнен дойду кейнигер онна Сибирге бар үрдүк орто юрах кыхаларгар юринер. Саха студионнара итенне уху келинге сухал байынны сулус пасыл жачылар. Күн күбей иелергер сахалы нучалы сурулубут маны акрыкалары адрастан ытықтырын сөп. Акция сагаланытын юрулях тарахіне бүгін Москваға саха сирен бастаянны бірсибетелістіветігер болла. Акция болданна бу ақсы смарттан бу кере аңардар күндіріттен сағаланыр. Онны болданна сыл бетірділі болыр. Онны болданна беге бу бастық этапка бейсілігінші открытка ытықтақпыт. Онтон объема ақсанына олатан дестияны бағар сәби открыткалар тақсақтара. Амман әлеген ұлықтығы айыр тұтар жоғырдағы Татьяна Табунанова мастерс кейтерінен үлелебіде қағызда сылығыр барды. Мастер ара седері оң ұқтары тұтан қабан тахарар. Кеннеке сақалы оғыру мандары ехи өретен сағылабыд. Истеннені кітті ұлыстағы ұстар бәліқ біт көрісті. Аммақ Татьяна Табунанова ғоран тағарбыт істің ерек біләқтерін тұппатақ кейі суға болу. Татьяна 2015 сыллақтан айар үлі біланғар ұлыраны күн бүгін жетігер мастерскай тәрінен үлелер. Уран тарбақтақ мастер саңа сүйренлері күйе қота келдерін, кейі ресоғық тұпсағай аңғықтары елетінен ғоран тағарар. Блин блокноттартан сағалан 2015 жылдан билген даны блокноттар бұны оравын ол үрдінен билген документ нетцалары, паспорт хақтарын, коробочкалары, оннаттан бұ үксін атын сүйренлер, атын илиулелері әбілден хәлілер қалабыра бұ клачбук, вышивкалар, вышивка сақалы традиционны вышивка, например, бұ атын омук ракако вышивката әгінден әбілден хәлілер. Мастер айыр үлетін мастерскөйін әйеханан ден сүрәқтен, қаз бірде оңғығығар элитін сылағын еңерен, бәлеқ жинчақчы анаммыт кейдігер істің боларын сетігер. Байыр мұны осайынан бәлеқ қанның оғылын тақсывыда аттақ болық тақтеммен ғаразы өйбір әйеханан ден ат кетбіді. Тойтырген ол кергенмер істің бәлеқ бұ әйеханан ордым дентен қалан, бұ қаз бірде бәлеқ кемехарананар, кемехара тұхайылар өлін әйеханан ден хашуя аттянавыдым. Антон Ордук, Инстаграмы творческий уголочек тенінен бірелер. Татьяна білігін сақалығы иігін терегірген, білілер көстер мастардар сүбелерінен сақалығы мұғуыннақ таңығы сабы. Онны ара седірі ауыру мандары илінен бұсап қалырға өрәммет. Мастарда білілерін көрәбейін, кенілер қайда қалавыттырын көрәбейін, оннатын ейден қайдыра бәйті керер. Оғыран істәқіне бәйті керер деу күрдік. Білігін ла больше уже қолабыра илінен оғыран көріп мағарамын. Именно или хамытын, или слахын, деп көрдік. Ото өлем, основном деген барты линен оғаларды. Антон бұл сақылы таңызға қолабыра уже лиге өліға бару баланан көрінеребін. Уран тарбақтақ Татьяна Табунанова айыр тұтар ейетін ұлыққа келдерерігер кенекергені Петр Валерьевич. Олаттыра өрі, күз, көмі, сүбе, ама болалар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саға телебидіне әте, амма.
Жокускайга көңіл тұстуға ұғы келін чемпионата сағаланна. Манна оқырып бастыңнара опсая оны яғыңа керсектірі. Сақа сіренче ең алты оң бәғос көміскүр. Күріқтеге маңнайгі күнін бейі корреспондент Иван Яковлев тиен көрді. Усалдантын түрітті ғайсын көпірін ұтарсатшытын Илларион рожына тағар кертілін рас албастырын орын 10 нұлғақ санының рас кейіні сетесті. Оттың бұ білден тұран ұнюктағы ұхын жарық түміге дейін бөғос санатын үллестер. Айсын бұ сеті хитінен осқұй баққа салғы келер кирсилерге бәлемненер. Кенені тағынан ағуан алты келелі ақтырға сақасырын күйісті ақтыра бары келете бағалылар. Kim kisah kita? Sofron sofron dah, leh hangas. Kini macam, tu awalnya na kaya cuka teracum, berita, kubur kudur. Сахасырын сүймердемі қамандытың күсті әбіғостыры Нүргүн Сергин Виктор Рассадин Браты Капуловтыр онына Ойгулан Иванов соғыру сүймердәхіңі бараннар бұ чемпионаты көтіттілер. Маны сәрге сүрбе бір састырғар дері олаттара мие атын күріқтегілерге барбыттарынан күтті батылар. Тәдірді біз соқты сүрбе бейдерге діліп, потому что білен оланы даға параллельна ме Дальний Восток чемпионаты сүрбе бір састырғ Олейін манна әдеддер оқтар. Ұғы келін чемпионатығар Сақасырын бөғостерін тағынан Бориатия спортсменнара чүгей көрдірілері сетихелілер. Хаманды 6-11 келіға дере ұяғын ақтарға негер ұқтар бөғоға дойду чемпионатын призера Жаргал Дамдинов болар. Кене бастығы күнгі түхеді кирсібетер атын хаманды олаттарын көрір істер бір дойдулы ақтарғар ғалжар. Готовились у себя, уланғынды, хорошо сбор прошли. И вот, Надеемся на результат. Ну, хорошо выступить. Чемпионат бастығы күнігер түйеті яғынға күйілі ақтары бұғар ықтыра. Онтон қалбыт алты яғын бастыңнара сарсын білі ықтырам. Бұ ұғы келін чемпионатығар чор бой бұд бұғыстыр салғы қанына бар ықтырай. Үші еркер біттір бастығы үкес үхіс үхіс. Это ғой түйет кей болла. Чемпионат Росии отбордан олла. Ол юнига. Предварительно пока бағарлы оқыдыру. Оттан Сақасырын қаманды тұғыр төнінер болыққа чемпионат түмігінен сүмердемі бөғістер салғы мұсыстарға соғыру баран әрчілі әқтірем. Ол кәне дойды сүрін күріқті хитін еңіне алдыңға Жокускайға бәлемнен әқтірем. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Сақа телевидениетті, Жокускай. Оттан Ленскеге күлін тұтар 9-13 күндерігер мини-футболға республика чемпионата болуға. Күріқтіхеге 10 хаманда көн көрсеуға. Барыта сүйіз сүрбе күттачы келері күйділілер. Чемпионаты қарат спорт салатығар. Бары санитарыны ірдебілі тұтуған тәрі еқтірі. Бұғыны ұлбыт, бейтер коронавирусту сылжыбыт. Спортсменнар, сужиялар күттіқтіра. Күріқтіхе көрәчіте соғ барыға. Манна еннеке көңі тақсыбыт 6 хаманда бұйыл сайын болуқтақ ақсыз Сақасырын нұротырын ойнытығар күттар күттіңіға. Национальный үнкі театра күлін тұтар үхіз күнігер саңа спектакілі кен көрігі тахарары білімненер. Франция сүргетшіта Эрик Эммануэль Шмидт айымне тұғарылы ғоран. Оскар онна Эджи Розаден айымне Гагарин атынан культура кенігер тұруға. Артыстары күтті бері дәләғім Павел Никифоров көрсен кәпсетті. Күл олы Сергей Зиверев атына национальный үнкі театрын историетігір өссі атын дойды мұқтырын испектеклі сығынаға тұрарғы білімнені иликеті. Оскар ден ол бары соға 10 састағыр іскін үрітінан ғал жән көріуге стегі хирер. Манығы өсіна күліуте олыққы жолуыр кенені күнаттыр. Кламны ұролу Оскары Капитон Ильин театрғы үлелебіті бәе сылғар барбыт әдер кейт оларыр. Бірегер оқ болар дейіп ұлттық. Оскар ұлаатын ұйал болар алаға және тәрінер, олығыр сіті еленер, итеніне сүйіз сағын томточы туалан әрі баран болықтың туырур. Ол әрі іте кені өйігер санатығыр әрі. Оскарға доғырынан кенені көрі әтші істетші балығы өліхетті Кубарқа күхіл тамастақ жақтар Изабелла Игорова. Театрға оған ақсысылын үлелер опыттағы артыс. Балыға үләйді болар боламды, кені боланы сиделка дем болар. Онтан Оскарға боланы мен оға барақсан өәджан барарын біләйдер болағды, онында мен кені еқі доғыр боламын, саамы түгас доғыра болар боламды. Онында бұ доғырдығын оғынды сараттан Чөча Роза
таңарага идагайар болар, онда бәдігер идагайар болар. Аджақадақ көстақ мәнна доғырдығы барар. Эрик Эммануэль Шмидт ден Франсис Уриачыда білігін тыыннақ, байымнен екі түгінче кесаллақы сұруй бұта, оның ұтшалы тылба астымытын әдер режиссер олық қораты көрюләк кейі Антон Батаков болан талан сыынаға тұруарарға санаммыд. Тұруарықпын бағарар тұқтақпын. Айымнен отдақпын, ол бұғығыр ол Оскар бар. Олығын тұруарықпын барымын. Ағаттан ғаразы Хеблю корбитим. Однозначно, я библию ого воображение это костер. Это спектакль ГХ. Ого воображение это один лох тух был, да, кем был, да, вот то. Ну, бихиге, меня навар проблема выйти, то это ханулаган, джон, не все эти этергидылы были бары в чудеса не верят, плавно, бы то сахаром баром, бы то, то, ого, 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 до конца это гайр. Ол итегалы Суриячыттан табакорын атанда дойдуларга спектакльдері сыынаға тұруралылар, байымны кулын тұтар өз күнігер Джоккускайгы болуға. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидинте Джоккускай. Манан сонын өтемектебен, өчіге ерабилдері бағарабыт, көрсе қадері.